Kwathi insomi ebubali bunsomi kuba imzuzu yehlayo lonto abantu bengekandwebi kakuhle ukuqalisa kwabo bakwazi izinto zonke. Kwathi ke endodeni eyathi yanomfazi omkhulu yaphinda le ndoda yanomnye umfazi, wase lamfazi mkhulu waba nokuthi ngoku ezinsukwini wabona uba indoda yakhe ikholwa ngulo mncinci umfazi. Yabuhlungu ke inhliziyo yalo mfazi kuba lo mfazi indoda yakhe ibilawulwa nguye yedwa. Wayibona uba le ndoda ngoku ilawulwa ngulo mfazi mtsha. Wathi ethetha nayo nje wayibona uba hayi ngoku into ayithethayo ayivakali kakuhle apha endodeni. Wamana ke lo mfazi esithi koobhululu bakhe ngabanye, hey, namhlanje ndifunyenwe yintokazi kuba ngoku ndithi ndithetha umyena akandazi noba ndiyintoni. Sendibona into seyiyenzile, ndibone seyisaziwa ngulo mfazana. Le nto imele sendithini? Hayi, abanye abanakuba bayayazi into angayenzayo, bamane besithi ke bona, hayi kaloku usaqhelisa umtshakazi. Oh, yamtya le nto lo mfazi, le nto yalo mtshakazi uqheliswayo. Kanti naxa eqheliswa nje umtshakazi lo, yena uva into embi kuba izinto zakhe uyazibona uba ziyaphela. Wayekhatha lo mfazi akasiboni isipaji sendoda. Yathi njengoko ebekade engumfazi othi nguyena nxa ehleli azazi izinto eziza kwenziwa yindoda yakhe, akazazi ngoku. Ayibone seyigxoboleka indoda isithi makwenziwe into ethile. Oh, no, sekala le nto ngaba itheni le nto ndiva sowusithi mayenziwe singakhange siba sathetha nothetha. Ise indoda isuke ifuna ukumbetha. Wahlala ke lo mfazi iminyaka ngeminyaka ecinga into eyaze abe ingamnceda kule nto yale ndoda yakhe, kuba le ndoda uyendele emncinci ngonje ukwakana nayo kwisithuba soba belemele se bayithethe kunye into yaseKapa. Ithe ke intokazi le ngoqaqanjelwa yahamba yawufika kowayo icelile phofu yakhululwa yindoda kuba ikhathali noba akakho. Ithe yawufika kowayo yaneencoko ezichaza ngemeko yayo emzini wayo, ichazela oobhululu bayo xa suba idibene nabo. Kwakho ntokazi ithi eyayitshomene naye eseyintombi, ikukhohla ngantoni na into yokokuba uxakwe yindoda yakho bumini unganyangi nje. Uthi ke lo mfazi, yayinyanga ntoni? Ithiwani indoda ukunyangwa xa siba ingqondo yayo ingadibani neyakho. Hayi, nyanga le ndoda
Uthi ke lo mfazi andinakwazi. Xa mna bendinendlela bendinose ndibe ndingabulala lo mfazi, ngoba andiyazi le nto ndinokunyanga. Uzawuthi omnye ubhululu wakhe phaya elalini yakho iinkomo ezi zange khe zife, kubekho noba lithole lifile noba yinkomo. Athi lo mfazi ewe ziyafa, nasemzinam ziyafa. Abuze ke ubhululu wakhe uba xa siba zifile kuye kwenziwe ntoni ngesinye esisenkomo, uyasichaza sona? Athi lo mfazi ewe ndiyasibona, kodwa ke siyathathwa ngamadoda asenza inxili asisuke atshayela kuso. Indoda yakuni yona ayinanxili. Wathi lo mfazi hayi, inayo yona yakuthi indoda inxili, kodwa ke isinyi senkomo siye sithathwe indoda noba ngeyaphini xa siba kuhlinzwe lo nkomo isitsibi sithathe. Wathi lo bhululu wakhe yabona, uze uthi xa kuhlinzwe inkomo noma usibone sidlala sabantwana uzigade isinyi senkomo, uzuthi ubusifumene usifake emanzini uhambele apha, kuba uba ngoku ndikuxelele loo nto uyase uyilibale. Wathi lo mfazi hayi andinayilibala, ngoba intliziyo yam ibuhlungu yinto yokuthi ndihambe ndahlukane nendodam. Ngoko ke andinawulibala loo nto, uba undixelele ndakuyigcina. Uthi ubhululu wakhe hayi ke ubungayigcina ke ndiza kuxelela, uze uthi ubusifumene isinyi senkomo uze usithathe, noba usicele ebantwaneni usithathe ke ngecebo, ungachazi into uzawuyenza. Uzumke naso ukhangele umsonto woluzi, umthi ehlathini uwopule uwugcine, uze uthathe loo msonto, uze uthi ke loo msonto lowo uwuphothe uwenze intambo enkulu yesinqe. Uze uthi wawugqiba ukwenza intambo enkulu yesinqe uthathe le ke uyigcine, uthathe eso sinyi usivuthele emlonyeni, uthi siya kuthi ke xhu umoya sijike ke sibe ngaka. Uze ke ngonje ke wena usikrwitsha apha emlonyeni, uthathe laa msonto usiqhile umoya ungaphumi, sibe ngangalale ngaka. Uze ke ngoku uthi wakwenze njalo uthathe laa ntambo uyiphothileyo yesinqe ubophelele esi sinyi apha ngaphambili, ize sibe yinto engako. Uze ke ngoku uthathe intambo lena ke uyithi bhije esinqeni, uzoyibophela kwecala. Uze sona isinyi esi sijinga apha phakathi kwamathanga, sibe yimhokomhoko eyintshintshi. Uze ke loo nto igade, uthi mhla indoda ingekhoyo apha ekhaya ubizele umkandodakho, umbizele ekoyini. Uthi wawufika phaa ekoyini usoyinxibile le nto, uyinyele ngamanzi, ithi ngamanzi. Uthi wawufika ekoyini usuke ke ngonje ke wena uvala ucango, uthi makuvulwe iifestile. Uze uthi ke njengoba yeyinjenje le nto phezu kwakho utyhile ke, ususe zonke izinto ezi utyhile, uthi cheke, uthi khangela, iyaba lithengetshenge elingaka ke le nto. Uthi khangela, yabona ngoba ulala nale ndoda nje uya kuba yinto enje, uya kuphuma into engaka. Abantwana babantu abemkileyo ekhapha bemkiswe yile nto.
kuba base bemke bangamadyungudyungu. Akuboni bangazeka nje umfazi emke. Uyawuthi kumntana semzini ncathi sisi ntata indenzana uthi hayi sukulila kuba kaloku laa ndoda ubikuvile uba uxelelwe ndim ingandihlaba kuba mna loo nto ndayinyamezela ubona nje. Wayithatha ke lo mfazi le nto mxanayo yonke efaka apha entliziyweni le nto ithethwa ngulo mntu izawumnceda kule nto yoba yena ngoku indoda ingamfuni ithanda lo. Wafika wahlala ekhayeni, wahlala akukho nkomo ifayo tu apha ezilalini ithe cwaka. Wasoloko eqaqanjela uba ziyafana inkomo de ndibonise inye, azibe kuyafana inkomo noba kwabani de ndibonise inye. Hayi, waphela lo nyaka wathi ngci ingekho nkomo ifayo. Kwalaseyilibele kwafa inkomo, yazifela inkomo ngokuthisa ingathangani. Wayibona ifile emzini akhe. Ithe yakufa inkomo, yathi le nkomo yakufa wayijonga lo mfazi le nto egada le nto yesisinyi. Ngoku yahlinza inkomo yabheja, yathi uba kumadoda, amadoda onke ayenazo izinto zawo ziphelele. Yayinto nje salahlwa isisinyi sathwa hlasi ngabantwanana. Abantwanana ke bona bedlalisa nje ngaso, ingekho nto benza yona. Wabagada abantwana mane ngathi uchola amalongwe okubasela inyama. Wathi akufika kwabantwana ngathi intoni endidlalisa ngayo? Wathi abantwana, hayi mama ayonto, sinyise enkomo. Khani sapha abantwana bami ndenzela indoda yami inxile. Saphani indoda yami iyatshayela kule nto. Bathi abantwana ibilahlwa nguye nje utatomkhulu. Hayi sapha wena kayazi leya yakhe bayonakela. Saphani bantwana bami, bamnika abantwana ufazi. Umntana sisinye wasifaka emanzini elugcineni lakhe. Wathi asifaka kula manzi wahlala ke ngunje senethemba lesi sinye. Kwasa lo mfazi nako emka eyawutheza, wafika phaya wakhangela lo mthi ehlathini phaa ululuzi. Wawufuna wawubona lo mthi. Wathi awubona lo mthi wawukha wawubula wabula oluzilo ngaphakathi. Wawujija apha uba uyakhanya, wawukhama. Athi awugqiba uwukhama wawulula wawaneka wathesa. Ba eyona nto isentliziyweni kuye lolu luzi, iinkuni ezakakhathani noba akazifumananga. Wasifumana inkunana wabekelela, wathwala wagoduka, wafika ekhaya. Hayi akubuzwa nto indoda, no ayisamnakanga phela iqalaselene nalo mtshakazi ekhaya. Ahlala ke ngoku. Wathi awufika ke ngoku apha ekhaya wathi nomfazana sewuphekile, sithatha amabunga apha ezinkunini ubasa. Athi umfazana asendiphekile. Wahlala ke wahlala umfazi. Kwathi rhatya womka wazibhekela ekoyi. Wafika ekoyi wathatha olaluzi waphotha. Qala ngale ntambo yesinxe wayiphotha wayilinganisela, wayibona iyalunga, wayikhulula wayibeka. Waphinda wobula waphotha le incinci izawupophelela ngonje emqaleni, wayigqiba wayibeka. Wathatha esinye kuba esinye semanzini ngaphaya komkhamo. Wasithi rhuti mane ukubheka emnyango kakhangela uba akho mntu sayona. Wafika wasithatha wasinyula emanzini sixexetheka, wasiphatha thatha umthunja waso wasivuta. Sakhukhumela nasangaka. Wasithi ke cike. Wathi awusithi cike wathatha lo msonto wasigqela
waqhina ngapha waqhina waqinisa wathi nqa. Sahlala ke ngoku siyimboko menzinzi. Waphinda wasithi nkqu kulamanzi phinda bathi into zakhe. Ngaphuma abheka endlini khonto ithetha ekhaya. Kwahlalwa ke hamba yona indoda yakulala nomkayo ecinga ulala naye ingenanto nalonto yazilalela kulana. Kwakusasa ngoku lo mfazi kubhekwa etywaleni. Nako usiyiwe etywaleni. Oh, wathi awufika etywaleni kwangoko ungekasiselo wacinga uba hayi kanene andiyenzanga laa nto. Laa mfazana ngenkunje ithuba likhona bandenze laa nto yam. Ndicebise kabani ndithe kanti isitshixo sekoyi ndimke naso. Watsho kwabanye abafazi zisasisitshixo kulaa mfazana. Ukubheka ekhaya wathi ukubheka ekhaya wafika ka mfazana hayi so utheni sewuphekile? Ndisaza kupheka athi umfazana. Athi umfazana kutheni sisi abulunganga ngoba tywala? Hayi bulungile into ekhoyo ndiseza nje uba ndilibele isitshixo ndibele ukunika isitshixo. Akhuphe isitshixo wangathi uyamnika sona. Wajika wabheka ekweni wakhangela laa nto wabuya wesendlini wathi ngawubeke loo nto ukhuzapha ekweni. Sikholisile sibe sedwa mntana bantu, khe sibe sedwa ungabikho mntu, khe ndithethe le nto kuwe ungevuwa ngabantu. Ndihleli kabuhlungu ekhapha kubona nje intliziyo yam ibuhlungu naxa uhleliyo ndithi ndakujonga usana lomntu olungaka luhleli lungazinto sendingcongcutheke uzuzapha. Othuka umfazana, hey ngaba yintoni sisi uyangicela ntoni? Ngamka qhiqi bheke kuyi fika hlasi laa nto yakhe wahlubula amazana wayibhinqa wayiximbe lapha bagquma. Wangena umfazana wangena ehlele nje wathi awungena lo mfazana yintoni sisi? Hayi vala ucango, kavala ucango olo luvale ndifuna umuntu ogqithayo ezwele intetho yethu. Esuka umfazana wavalo laa cango esoyike njalo isimanga kuba umuntu ongumkandodakhe akayani into ebambambizile ekoyini athi nasi isimanga mhlawumbi uzambula uzamthini. Wahlala lo mntana esoyike ebamba umzimba. Athi lo mfazi mntana abantu ikubiza nje bendivuya mna ukuba nomuntu ungumfazi wesithandathu ekhapha oko ndasekelwa nangokuhlala emfazi ekhapha. Nawe uyayiva loo nto? Wesisi ndiyayiva iyathethwa le nto nangabantu. Mane besithi abanye mna ndenze ngantoni na kanti intoni na sisi? Hima mfazana ngame ndikuxelele. Uyabona le ndoda le ekhapha nje mbizeka intombi zabantu nje zimka nje intombi zabantu ziphuma into esimanga ingazibiphinde ilunge loo ntombi naphi ingaziphinde yende ibalekwe nazezinye intombi kuba kaloku iyanuka. Bona ndinganuki nje mna kuvasa ngempepho ndimane ndiyawukhumthi oyimpepho ndiwukhande ndizikratele. Ungayithwala phi loo nto mntana abantu mncinci kangakanani usoloko umane okratyela? Jonga ndikubonise. Wathi lo mfazi amazantsi wehlubululu wathi thila yonke ingube ngezantsi kwavela le nto wathi qheke wathi yabona kwawuvela into engaka lethi ithi thonsi amanzi esasinyisa laa nkomo. Wathi lo mntana kubani nani yabanje wathi
Kanti umuntu sukhala ndikunceda nje ndinosiza nguwe wedwa abanye zani baxelele benzalo. Yabona ke into yakho inye ngazuphathe nto isikuthathe yakho yonke uyofika kowenu qha uthi soze ndalute kunyawo kulaa ndoda ndixolile ukufa nokuphila. Yo sisi ndihamba ngoku ndihamba mna sisi ngoku uthetha saphi isitshixo salaa ndoda sikho kuwe ndirholile into zam esibiza ufake etyesini. Hayi asinanto mani akuthengelwa kowena. Tyhi wenzani nalo mntana ufuna ngonje le nto idule uba ngoku ndinento endiyixelileyo kuwe wenzani ndakukusizela. Hayi ke sisi ndiyekile aphuma umfazana athi akuphuma mfazana khulula umnene khula laa nto khula atiphosa apha wahamba mfazana sendlini wayemfazana esithi ethatha into zakhe ebopha msinyane wathi yabona ke ndihamba ke ngoku ndiye etywaleni. Ewe sisi hayi mna sisi ndihamba ngoku mna ndiye ekhaya. Wathi ke uyabona ke uzungatshona kowenu ukuthi ububone into uzuthula uthi tu into enaqa uthi akuyifuni le ndoda akuzuza kuyo to kodwa inkomo zayo hayi wabopha umfazana ayisuka intokazi hamba ngoku ibheke etywaleni laa ndawo nendoda hamba icubhuka ithetyese hamba imbombozela isithi sifumenene ubanalo ungasahlahla lathi emzini wakhe sengangobe ngakanani sekuze kumntanana kwabantwana bomeleleyo athi umntana encinci afuna ukuhlala exhegweni angalaziyo ya mana kwatshiwe indoda nakhe ahamba intokazi afika seyintokazi ecubhukileyo phaa etywaleni ahlala selakani benimxelele uba bendiyonika umfazana sixe ekhaya. Bathi abanye ewe simxelele kuba ebekubizile wokurhabulisa sathi thina ulibele isitshixo ke use isitshixo kulaa mfazana sekhaya. Nathini ke hayi akathethanga sakuselela ahlala ke umfazi enkulu bahlaleka ke kile umfaza shukuma indoda ngexesha langayo ngechithi imka namanye amadoda ayisatsho kugames namhlanje uthi mfazi masiguduke hamba wayibona mfazi nansi igoduka namanye amadoda hayi yena wahlala kangxama wesuka ngexesha lakhe wesuka walandela wahamba koko awubehamba wafika ekhaya indoda isahleli phaa ngasebuhlani wangena endlini akakhola umfazana. Indoda le khange ingene apha endlini intonga akayiboni waphuma phandle hey seka bani yathi indoda hey yephi na mfazana iemeli khona nje. Hayi andazi kanti ngena apha endlini mna akakwapha ekoyi andazi ke asintokazi ngqe abheke ekoyi thi akakho nakule koyi lo mfazi akakho lo mfazana kule koyi. Hayi ke masi kwahlaleka wathi lo mfo kwasi wayendlini wathi tani nguba lo mfazana ngekho sikade ayikho ekoyi wahamba lo mfo sengasemanga kakuhle wahamba wathi tyhini ethani le nto into zakhe zonke zingekho napha ekoyi. Hayi andazi
simangisi kutheni bethu wabuya lo mfo wahlala wanqunga wathi wanqunga akhona nye talo mfazana abehle ubuthongo kwasakusasa kwasa esiya ebukhweni ngoku uya kukhangela mfazi wafika ebukhweni indoda fika umfazi ekhona ehleli noyise bakhe buliswa itsho ke ngaba ke uvela phi exesha ndikhangela umfazi wakuthi bendiye etywaleni izolo ngoku ndafika engekho ukungabikho kwakhe ndifika kungekho neengubo zakhe nantoni na yakhe nebisekoyini ayikho nebisendlini ayikho aqala ukutsho amadoda ngaba bekutheni hayi khange sixabane nalo mfazi akho nto khe sathetha yona engenayo nanto ekhe wayixela kum okokuba ngoku yena unendawo ethile uthi umfazi angemkanje hayi Gawume wabiswa mfazi wesi mntana bizwa nguyise ntombi yam tata nansi ke indoda yakho ke indoda yakho apha kuphuthumile izokukhangela lona kuba ayikwazi nokuthini kuba wena umkile ekhayeni izolo ingekho isetywaleni ngoku ke wena uthi apha uzofuna imbola sibuza ingubezi ngeza ntoni uthi ke wena emva koko soziphinde uye kulamsi kanti phaya akukho nto khenayithetha akuguli ungenawo nento okhe wayifuna ithini loo nto hayi mna tata ndithi mnikeni inkomo zakhe lo mfo ngoku agoduke nazo ondiyapho mna kutheni le nto ungasoze uye apho hayi sondiyapho andinakuya mna ndibulaleni uba nithi ndingaya kulaa ndoda itheni le ndoda ukhe waxabana nayo yaye indoda imathile hayi akhange ndixabane nayo mna into nayo soze ndiyoba ngumfazi walaa ndoda yenzeni le ndoda uze ube akunakuya kuyo mhlawumbi ngaba woyiswa ngumkandodakho hayi usisi zange ndixabane naye ingazange ndilwe nosisi zange ndithukwe ngusisi into nayo mna andifuni ukwendela kule ndoda itheni le ndoda upone ntoni kuyo hayi ndibonanga nto kuyo mna into nandithi nikani le ndoda inkomo zayo andifuni uphinda ndibe ngumkayo ndixolise ndife hayi hamba ntombam mbokwende akukayazi into zoyithetha watsho uyise wentombi yathi intombazana tata soze ndiye kulaa ndoda ke mna ndifuna ukubulawa ngoku ndibulaleni namhlanje ndibulaleni asoze ndiye kulaa ndoda ubomi nobomi ndibe ngumfazi wayo laa ndoda wayitetha uyise intombi uba mayihambe ngoku nomyeni wayo wathatha imvubu wavotisa kumyeni yakholwa na ndimbetha hambe ngoku ngabe umfolo yena funa umkakhe amthanda wathi ndakholwa ngoba nalo mfazi akananto athi indoda yam ndixabene nayo kwaze kwathini ugosani ba ajika ke wabethwa ngesabhokhwe nguyise ngoku
hey iyaba njani lento wathi abethwa pha besabhoke ekhala umntana ejikeleze ethi andiyi hayi savakala basibhlungu imvubu ndiyeke tata ndithethe bamyeka uyise oh tata andiyimi apha phaya ndibona into endiyiboniswe ngusisi wathi usisi selizawufika ixesha loba ndiphume laa nto usisi unento engaka ephume ngaphantsi esineneni into echicha amanzi wathi usisi ke ndaba njalo ingaka laa nto ingake sazitya zisentla laa nto usisi iyavuza laa nto ivuza iyabengezela wathi zonke intombi ezendele kulaa mzi ziba njeya ibe kakade nawe tata wawundise kule ndoda imkele ngabafazi abathandathu kanti bemkanje baphumeza nto andiphuma into enjeya mna andicimi tu ndiphuma into enjeya kwathulwa ke ngoku kwathiwa ke emyeni ayifana le nto ithethwa ngumkako wathi umyeni ndiyayiva into ethethwa ngumfazi wami ke le nto ithethwa nguye andiyazi abafazi mna kum bemka ngendlela yangabo bengazange babe nento abayithethayo eyile usikeke ubuya ithetha kowabo ingaveli ke yabona ke namhlanje ivelile nje bawo ndicela ukuba makhe kwenziwe indlela zoba yinyani sona leyo noba ubuxoki ngoba andinamfazi naloo nto oh ngoku ke xa unjalo ke makusela mfazi unalanto ingaka akhe azochaza apha lanto ingaka akhe ze nayo sibone azophuthuma lo mfazi amgxothileyo oh ake kulungile uba kunjalo kwabonakala ke ngoku uba kumele ze ngoku niye nagoduke ayochaza uba wena kufuna wena ebukhweni bam uyothatha umkami lo mgxothileyo umkile ke akutsho endlini yakhe wafika endlini yakhe hey wena uyafuna ebukhweni ndithe kanti ndingenamfazi nje nguwe yo nje yini ngoku ndingemfazi nje athi ndoda nkosikazi ndivele ebukhweni ndithethe kakuhle umkam ndifike khopha engandihoyi nondihoya engandibali nondibala engandikhathalele konke engandijongi konke ingabantu bakowabo bodwa abaziwa kufika umyeni xa ndichaza ube ngumntu yena oyele ukufuna nje imbola naxa kubuzwe nantoni na kuye akachazanga nto esisilungulela yenziwe ndim ngoku ke uyabizwa kuthiwa ndimphuthumile ufunge phambi kwam wathi soze abe ngumfazi wami ekubeni esitsho kubuziwe ukuba umonakalo yintoni na apha endodeni yakho uthi umfazi wami yena konakalanga ndodeni yakhe ba khangathethe nto nayo khange sixabane engakhange abe nandawo ebuhlungu njalo kodwa soze abe ngumfazi wami ubethiwe ke umfazi wami nguyise ubethwe kakhulu ngemvubu wadese ke ngoku waxela okokuba yena akanaba ngumfazi wami uboniswe ngusisi wakhe wena mfazi ndini
wambonisa into kokuba ekoyini ehlela lapha nje uyaba into enje abafazi temkayo kwelikhaya bathandathu ndisithi emkiswe intonina. Watsho ke usisi wakhe wavelisa ezi zinto. Wena mfazi uvelisa into engako kula mtshakazi, wamvelisela inkuntsha othi wena iphume kuwe esineneni, wathi wena iphume kuwe lento ngaphakathi, umuntu olala nale ndoda uphuma into engaka, wena uhlalela ukulala nale ndoda uya kuphuma into engaka. Zonke intombi zinkezo nakele khapha. Wakhupha intshulantshule evuza amanzi, wathi ndiyakusizela mntana ndibuyiswa loo nto etshwaleni, ndithi ngawuhambe ngoku ingekho le ndoda. Utsho kula mfazana, watsho ke ngonje ke wena, wathi loo nto angazayithetha kuba nezazimkile intombi zange ziyithethe. Uyithethile ke laa mntana ngobethwa nguyise. Sanayeke kuqala khawuthi le nto uthi lapha kuwe, hayi sekabana ndinayo le ibiphume kuwe ingaka uyibonisa la mfazana iphi. Hayi uthetha nje la mntana, mna into endinayo bendicaphukela le nto yosithi waba nomfazi undilahle. Intena mna bendivuthela isinyi senkomo, hase ke ndasibophelela esinqeni, hase ke ndasifaka phansi intanjeni. Siphi ngoku nasiya ekoyini usifakele le nto. Bonke abafazi bemkiswa loo nto ekhapha. Ndisivelise bese umfazi aqaleke woyika le nto. Ke lo usikwahlala ndohlala izana la mfazi ke uhambile ke la mfazi esoyika indoda yakhe. Ke ngoku wahamba nabanye abafazi ephethe esusinyi sakhe, wafika pha kulo la ntombazana ingumkandodakhe ebeyixuthi. Wathi awufika wathi uhambele kweli khaya, yena utshutshiswa indoda yakhe. Qha ke ucela kwa uxolulu ngoba into angenayo ukwazi ukubulala umuntu xa siba engamfuni. Ebefuna yena icebo lokuba kumkele umfazi amshiye nendoda yakhe, ngoba indoda yakhe akasavisisani nayo. Oko kwabakho lo mfazana ihlala kulo mfazana isathethi naye. Isinyisi sesenkomo apha eyayifile apha emzini wakhe. Ngoku lo mfazana sekho wayesicela ebantwaneni, nangoku abo bantwana bakhona wayecela kubo esisinyi. Ke noko mandikhululelwe inkosi ndigodike naye, nasi isinyi. Loo nto ayinamsebenzi. Yabonakala loo nto uba ilula kuba lo mntu le nto yakhe ayenzileyo yingcebiso athe wacetyiswa engazinto yena, waze wathi awucetyiswa wayikhawulezela uba ufuna le nto ayifunayo. Ngoku ke akanaqhinga limbi xa evelile kule nto. Yaphela apho loo ndawo ubuqingatha bayo konke ximfi emasweni enyanga.